Tinini pandano chengwi rinai chini TTAADC ni borom gwnang chairman wngya khaiba Sixth Schedule ni prothom tabuk jora tongkho chwng bai elected MDC 1985 chini borom gwnang Jagadish Debbarma. Phai manjakha chini jotoni se okra, jotoni se phan kwrang, ha tei dophani bagwi choba khainai, borokni thwini no tini chwng oro bachai tonglaijao. Chini borom gwnang BK Rangkhol, tabuk khe bo ri chumo, aphuru khe musle bukur chumo. Chini phan gwnang dagoto. Tai tini phai manjak phaikha chini oro o chini TTAADC ni borom gwnang khoroktham EM, chini Sir Komol Koloi, Madam Dolly, Sir Suhel Debbarma, oro ex CEM, chini borom gwnang Buddha Kumar Debbarma, ex EM khoroknwi tongo, Chandra Rupini tai Romoni Debbarma. Oro borom gwnang rokni bisingo chini CO saheb, tai oro joto dignitaries, tai chini a jorani, chini Jarsirani hwnjaknairok oro masa tabuk bo khopjak tongkho. Chini borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia. A jora mangnwi Pabitra tongo. Pabitra no hai kwthar no borok. Pabitra Rani bai Pabitra Bhakti. Tai masa tongo, abo khe Kripa Rani Debbarma. Bwrwi bo aswk naithok borok a jorao. Borokno bo belai kheno hambai ma rwo. Tamni hwnba borokni a jorani chobani je borokni kolom twi, borokni je aswk ha tai dophani bagwi chaya nungya karwi borok choba khaimani bwthaino chwng tini Sixth Schedule mano. Chwng a jorao sai thangkha hwnkhe Sixth Schedule o demand no khaina thangkani. Sudu Sixth Schedule ya. Ani kok kwmawi thangkha. Ani kanmung kwrwi kha. Ri gwnai borok kanina thangwi choba khaiwi, andolon khaiwi, 1977 o puila Sidai thana o romwi twlangjago ang. Aphuru boyos bodoi bising yakho, norok uansugwi naidi. 1977, rignai borok ma kannai, ek kothai tai kunu, ar kunu compromise kwrwi. Darani bwsa da, mani bwsa da, babuni bwsa da, tai sijak phaiya chwng. Kani phaiya, nogori thangwi. School ni se tikhlai rohoro. Headmaster kok tali bali saka prap sara prap ri thani. Te aro te police phaiya to tongno. Amo twi somoi rok 1974 salo ani boyos bwswng kha 74. Joint Action Committee ni Maharaja ni reserve sebai rimani twi chikon chikon petwa petwa hai se. A jora se chwng choba o thango, uma misil khainani bagwi. Aida maino khailai laikha. Belai kheno uanama singsa, mo salsani phosol ya. 1978, ari si khasinai ari. Nwng kendro tei rajyo sorkar riliya hwnkhe chwng alada ari si khasinai. Jotono thwi kutung. Mai ranai rao. Jaga seknai sego. A jorani simi khailaite, khailaite, khailaite. Nini chanai nwngnani kunu lama kwrwi chini abro a jorao. Chwng as a TSF, ang Sodor North ni president, 77. Aboni pore khajani takhuk tei bukhuk song. Aphuru chini tangkrak songrok. Bwswk jora twi choba khlailaikha. Phai sokpaikha dangla, urpati laikha. Yango 7 din norok jinis rwliya hwnkhe chwng tei bazar khulukliya. Chwng bo chaliya, buino bo chaliya, lama bo tai choliya. Bwswk kwrak tini bai sei 44, 45 bosorni swkang ani duty khlai Chompok Nogoro. Chompok Nogoro duty khlailaijak chwng. Bwswk watwi. Lairiya, ang si lai maya hwnkhe Chompok Nogor ni Mungia Kami ang phai si maya hwnkhe botam phainai ba. A jora khaino chini khoroksa tangkrak TSF ni Central Committee ni Joint Secretary Pradip Debbarma bwkhnai ba aswk kolok kolok khai narwgo Lembu Sorani. Itsa khlaino androso khugwi phalmani da bai bono oro tanmani. Kwpal kaham thwiliya, haspatalo kwlaikha. Haspatalo kwlaimani yagulo bo bono jelo dai, jelo dai toniyo. Yaksi yagra yang hor. Kolan Thakur paikha. Abo satok yapha ma sao. Chwnglai tai thwiya. Yango Udaipurni yang sai thangkha khe Silgati, Hodrai. Nijini constable bai se khoroksa DSP guli khai butharjago. 13 tarik June 1980, TSF ni founder Sita Kunju, sei Sukumoy Debbarmano santi rokkhani bagwi tongmani romwi twlangjago, romwi lamao kogwi buthar khibkha. Bo simiya chini onek aphuru buthar thwibaikha, taklai bo chwng thango. Yang jokhon chasara rangwi tongkha, 17 tarik June, mai machaliya chini borok santi committee khai panda mai chari mano hwnwi phailaikha. Hapaimani logeno krap, krap, krap romwi. Aron simi bol thwngwi tuphaikha, seprakjakha. Borok tuphaimani waisano mwkhang khawi tuphaimale engineering college. Army rok phainai waisano jang, emon babe khai sten gun, bren gun rok hima rok, LMG hima rok, chwngno khai jokhon uttor gala tongmani si dokhin rok nahari khibaikha. Khak khak! Major masa phaiwi rom phaiya khai adino no gop. Mukum cherebwi tongkha biyang si par wngnai gana hinwi. Lai thangkhe je borok sai mankha ba, lai liya. Kintu koprom jakma to thaiya. Horni aichugo jelo twlangwi thango. Ek, hwnkhe no phungba. Dui, hwnkhe ya, ekdom yakhrobo. Belai kheno uanama singcha jorao. Chaklai liya jail chini bororok. 8 number, koyedi number o chwng tongo. Da Bijoy bai Joy Kumar Debbarma mannaini tuphaiwi cell nogo tono na bachai mano, na asugwi thikai tong mano, na khatiwi mano amswk jaga. Piyang sikon te bai mai hamya, a mai bo mai, emon mai kwrak, wai thamsa phan chabaiya, wai thamsa phano sadidi naio, twi komya, mwsai aswk jat, jail ni mai, tola khai tamo, holong. Nwng masa masa o khuile nwng salbwswk tongnai. Chwng to bujakha bujakha gera laijak. Chini gana o khe othocho Mahatma Gandhi ni statue gana o. Chini Renu Debbarma hodi boro jodi borokno bui buthar khai bini awas bwtwi khnano. A jora bini khorang khna khai chwng thwinani chwngbo butharjak sinai teisa aptwi wngkha. Tamoni bagwi a jorao chwng chobao nongkhorya khe chwng a jorao chwng omo hai khe jodi no andolon khlaiya khe chwngbo bujakna nangla khamun. Amo hai khlaiwi chwngno tribunal gothon khlaikha. Ei Pabitra Bhakti Jamatia song, Jagadish Debbarma, Amiya Debbarma song koyekjon je romjakliya kharwi yoknairok, borok netritwo riwinai sara Tripurani protekti elakao bwrwirok hunger strike khlailaikha. Chwng to tai saimaliya. Chwng yokna da tong si to tongno yokliya. Potrika bo maya, khobor bo maya, ulo masa musu romjak thanai borok simi sayo. Achuklai tongo borok, norok yok sinai ta wana bai di hinwi. Chini bororok jelo kormochari khainai kwrwi, kebono khobor horwi maya. Atwi jora ekdin phai sobaikha takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi tini nai o salo chini takhuk song je borok thwijabaikha, tabukbo ang hai pongo tongo, bisima hamya, tabukbo bachai miya, tabuk kwbangma tongo, hajar hajar jelo jaga chakliya, Badharghat ni jute mill o twlangkha, paikhana nok kwrwi. Twk thaija thaija yaphar rwjago. O twk tamni bagwi hwnkhe oro ma khinai. Abo nokni latrine. Hai khe mang maser por mas. Hai khe chwng satokjakha. Chini ha-o chwng a jora chwng satokjakha. Yokliya chini bororok, siklarok para tongmaliya. Hokang bari bali ma thangkha. Chini tangkrak je borok 1971 salo prothom Police bai romjago. 1973 salo bo haino romjago. Romjakmang, romjakmang tini ses mane bo bo haino bolongo thangwi netritwo markha chini dagoto BK Rangkhol. Bwthari khi tamo. Nogo tongkhe bono bwthar kamo. Omo hai khaiwi chwng tini sak soilaiwi phaima bai tini Sixth Schedule chwng mankha. 1985 o prothom ang bo Boro bai song bai baksa, Sir Jagadish song bai baksa ang bo prothom ADC o vote baso. Kintu luckily, jai hok, hai phano ani bwkha kwrak. Yakar ya hai se. Ha tai dophani bagwi, Sixth Schedule manani bagwi, onek kisu nijini bisingo niji kogwi bwthalaikha. Sak bai sak kogwi bwthalaikha. Nini dophani bisingono nono kasuna naikha. Aboni bagwi to urpatio. Aboni bagwi kebo yogwi maliya. Omtwi khlaiwi chwng phaite phaite tini. Oro Sri Shyamacharan Tripura, Harinath Debbarma, bishesh khe Harinath Debbarma, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Grahak Kumar Reang, 1978 salo prothom ancholik rajnoitik dolni ke bai kwthaiyawi general seat o, duita general seat, Charilam bai Santir Bazaro hajar hajar vote bai jidi phaiwi phunugwi rikha chwng thansa tongo. Bidhan Sabha phaiwi Nripen Chakraborty mukhyamantri no thike toniliya. Yang chwng phadra tongnai rokbo hajar hajar nongkhorlaio. Ses porjonto Nripen Chakraborty ma saka hai khe tongwi tongya. Norokno chwng saptom tolsi pa marigra sinai. Biyang twi map khaina phaikhe hinwi ma twlang kha ble, upai da to? Borokni khorang, borokni phan, jokhon chhatro jubok college yakarwi, Agartala yakarwi, Shillongo, matro Shillongo chini jotoni sahasa laphru. Jokhon nokori thangma pore borok kirijakha. Ayango silaini khorang, yango badini khorang, yangbo siklarokni khorang. Ses porjonto baidhyota wngwi nai 1981 salono ghosona ma khaikha, norokno Sixth Schedule tak to rimaya, Saptom Topsilo chwng risinai hinwi. Tarporeo vote wngkha, bas, sei 82 o. Chwng o vote ni bagwi bo kobor. ADC dokhol ma khainai. Nijini nokni ani ama thwimani 13 din par wngwi se chwng khormo narwkgo, kunu phone phan kwrwi. Emon din chini bisingo kwbangma tongo. Bumani buphani mwkhang nukya chwng, takhuk bukhuk nokni borok thwimani chwng mwkhang nukya. Amtwi khe chwng second generation, omor khe first generation, chwng second generation. Chwng dabi khaio, kunu jibono kunu rajniti bade tai kunu nukya chwng. Rang puisa chwng kunu uansukya. Ha chini, chini asol, ha no sawi nai chwng. Atharamula Longtrai mula o emon ek din thangkha, Dhananjay Reang song bai. O moi saka o sudu uk tamne bono hukni, hukni tamne yang case khlaijak. Khaklu samang samang ses no khaklu phoino pai thangkha chini. Aswk kai jora kaisa o phai paijak. Jokhon tai tongmaliya phaiphru, Paul Dangsu songni musuk mwrwgwi CRPF bai nukjaknai kirwi yongwi kanwi a jorao ses minute hai khe ma phai. Khakani takhuk tei bukhuk. Boni bagwi no tini pokya. Thwi thangmani pore phano Ishwarni thani omono surinai. Tabuk je netritwo rok ri chwngno klangkha, next generation ni je netritwo rwnani bubagra phaimani, bobo Ishwarni no yapharjak. Bini netritwe Tiprasarok teibo dabi manna nangnai, phiyokjaknani nangnai, o jagao kebo yapri ta keseladi, kebo bui bai ta paijakdi, thansa khe ma tongnai, wngya khe chini mwthangjaknani kunu lama kwrwi. Ayang hakhamao tago ban kuaktwi kuaktwi wng tongo takhurok. Tago chwng bui bai sikrijagwi tongo. Je kunu somoyo chini sakao nobar kotor phai mano. Aboni bagwibo chwng tiyar ma tongnai. Chini yago mungsa kwrwi. Yak bade chirikhok kai mungsa kwrwi. Chwng banchina kun lama kwrwi. Kintu ekmatro banchina lama, bo khe ekmatro ostro khe thansa. Unity sara chwng toro banchi maliya. Tai bara kok saya, jotono taisa, tini na hai o, tonman bagwi, Ishwar no chwng hambai maru, public no bo hambai maru, jotono hambai, chini Sixth Schedule teibo phan kwrak wngthung.